Nruḥ dagi ar yiwen n ṣṣalun, qqaren-as ṣṣalun ḥalal. C'est le parc d'exposition. Aṭas n lɣaci d-yusan ar dagina, iwakken ad xedmen la publicité, la marchandise. Dɣa tɛerḍ-aɣ-d l'association Meqqer Ccma pour tous ar dagina. Xla nusa-d iwakken ad d-nefk un coup de main, iwakken ad nvisiti akk acu yellan dagi. On est en train de ramasser akk ayen d-yeqqimen. Tellement tura yekfa lḥal, neɣ yekfa lweqt l'exposition. Donc voilà, azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Aql-iken dagina, xemmet am uxxam-nwen, ččet asut, ur tqelliqet ara. Ala lxir. Merci, ṣaḥit. Azul fell-awen. Azul. Aql-aɣ dagi di ṣṣalun ḥalal dagi di Porte de Versailles. Ouais. Acu ara d-tiniḍ ass-agi lexbar deg ṣṣalun ḥalal-agi-na, l'exposition i xedmen akka, yeɛni imɣan-asen, yeɛni ǧǧan-as dagina? Akken tettwalim, dagina xedmen ṣṣalun ḥalal, lmakla akk ḥalal, usan-d yal amkan n ddunit. Ouais. Bac ad d-ssuffɣen la nourriture tajdidt ḥalal. Aql-aɣ tura nettrécupéri-d akk la marchandise i ɣ-d-ttaken gratuitement i Ccerba, l'association Meqqer Ccerba pour tous. Donc aql-aɣ dagi di Porte de Versailles, akken i tettwalim, nettrécupéri-d akk lmakla i ɣ-d-ttaken dagi les exposants i d-yusan ar dagi. Mi d-newwi sselɛa-agi, c'est bon. Salut. Hi. Salut. Waqila nleḥq-d ɣer taggara, lexbar. Mazal-aɣ cwiya, nruḥ ad nrécupéri cwiya la marchandise dagina, cwiya lkacir, cwiya lbaṭaṭa, cwiya ṭumaṭic. Cwiya n wacu? Imeɣban akk wigad i yettɛicin di berra, ad ten-nessi, ad ten-nɛiwen ayen umi nezmer. Atmaten-nneɣ, azul fell-ak. Tura, mumkin ad nɛeddi. Anisa. Dayen. C'est B40, c'est là. Nleḥq-d. Voilà. Tournez à gauche, voilà. Ça, c'est bidon alcool et gélatine de porc. Première fois. Deuxième.